والصلاة والسلام على رسول الله. Alobete miha khunna uktun, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ade alomar khidma jamiya ge faratun mihar miwani ti alobete khunna uktun ge, ehiga mi Rohingya Muslimunna miskiteng aladin mattaka mimahu dihaing hisabe launch kori, program ge darhong mihar miwani e fund alogon men libi adi hama hemme alogon men Rohingya Muslimun ule sarahadda dimattaka mihar alogon men hama Bangladesh datur fashama, miwani tayyar airport ang as check in nimifa. Emi inshallah taala alogon men itur updates taka ekkong, eki hisab takun telo bete ukhtunna khabar ta ginas denang. Kome kas warang, warang hama ufa beri wagut kole alogon hama, warak shukur danno telo bete ukhtunna warak kuda kuda wagut kole terega alogon men benua fund mikamattaka adi, miwani hama jehigen gossa telo bete ukhtunna ukhtun ge hitere kama ekkong. Em hama telo bete ukhtunna warak, warang hama shukur dannawang inshallah taala alogon men Bangladesh ge, mi denno Rohingya camp ge, mi miskin ala sarahaddun baddal kumage umid ga inshallah wakiyodano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.